Komunidade iha aldeia rua iha postu administrativu Jumalaui la asesu bee moos, nune'e konsumu de'it bee posu. Komunidade husi aldeia Fatuletu Kanua no Zobeta iha suku Fatuletu, postu administrativu Zumalai, munisípiu Covalima, tinan barak ona la asesu ba bee moos, no iha tinan 2020 to'o tinan 2021, Servisu Água no Saneamentu konsege halo ona kanalizasaun bee moos ba aldeia rua ne'e, maibé hafoin kompañia sira aterru estrada iha área ne'e, estraga mós mangeira sira, nune'e to'o agora komunidade sira iha aldeia rua ne'e obrigadu konsumu de'it bee posu ida ne'ebé iha natar laran, maibé iha tempu udan nakonu ho bee mota. Ami enfrenta tinan barak. No oitavu governu nia tempu kedan, até agora ami konsume bee dook. Problema populasaun balu ne'ebé mak iha transporte nia bá kuru to'o iha be mota mola ne'ebá. Às vezes ami bá kuru iha be kompañia Zonize nian. Entaun to'o ne'ebá ema la fó ami, ema duni tiha ami iha ne'ebá. Entaun sira fila fali mai kuru mak bee posu ida ne'ebé iha natar laran ne'ebá. Bee ne'ebá ita hemu mós la di'ak, meer uitoan. Depois pasiénsia hemu de'it ona, tempu udan mota tama tan ami aproveita hemu de'it ona. Tanba bee moos la iha, araska liu tempu. Depois mota tun husi ne'e bá tama tan bee posu ne'ebá ne'e, estraga bee fo'er, depois povu sira naran kuru ida-ne'e, balu lori fase roupa, balu nono bee manas tiha mak lori hemu ida-ne'e. Aguenta hemu ida-ne'e. Estrada mak la di'ak, depois kanaliza bee ida tun mai ne'e, parloon sira-ne'e, kuak arbiru de'it. Entaun ami sumban osan, kada keluarga ida 35 dolar. Ami na'in sosa rasik mangeira, depois ami halo kanaliza fali. Mangeira ne'e mós to'o agora kuak naban-naban de'it, entaun bee ne'e sai abandona de'it, ami la kuru to'o agora, bee la to'o iha ami komunidade Lioriti ho, Lioriti ne'e, to'o agora la hetan de'it bee moos. Aldeia termasuk ita hatete dehan família sira husi be Harekain Suakarsa, ho be Harekain parte Somo Kanua sira mós bele mai kuru hotu bee ida-ne'e, tempu araska ne'e. Ho problema ne'e, komunidade sira husu governu atu rezolve sira-nia preokupasaun, tanba sira konsumu bee posu ne'ebé kahur ho bee mota ne'e fó impaktu ba sira-nia saúde, liuliu labarik sira. Ami bairru Lioriti triste loos tanba bee moos araska agora. Ami-nia hakarak ne'e se bele, mana sira bele bá hato'o ba governu, se bele ajuda ami hadi'a fali ami-nia bee ne'ebá ne'e tanba ami-nia bee torneira iha duni, só ke hanesan fai langsung. Aldeia rua ne'e fahe la to'o. Ne'ebé ami komunidade Lioriti la hetan bee moos to'o agora. Ami uza de'it bee posu ne'ebá. Mangeira sira, ami uza iha leten ne'ebá ne'e tenke dada, mangeira dada mai, só ke sira ko'a tutuir. Bee agora atu moos la moos mós pasiénsia ami hemu ida-ne'e de'it ona tanba komunidade bee moos araska ne'e pasiénsia naran hemu de'it ona. Tempu udan mós uza nafatin ida-ne'e. Ne'e la moos, pasiénsia. Tanba bee moos la iha ne'e ita atu uza iha ne'ebé? Akontese moras oioin de'it. Kabun moras, bele mós isin manas, moras oioin akontese tanba bee agora kahur ho mota ka lae. Ho problema ne'e, GMN tenta atu halo konfirmasaun ho autoridade lokál sira iha suku Fatuletu, maibé xefe aldeia okupadu hela ho servisu seluk. Suku Fatuletu iha aldeia lima, hanesan Fatuletu Kanua, Zobete, Kolu, Biata, no Nalaop. Suku Fatuletu ho totál uma-kain hamutuk 556, no totál populasaun 2000 resin. Santina de Jesus, GMN.